Tini sini microsa kamio sini sugia borok tai kurui borok rongno sung sini tipra sangui sung jutono paltai milogui sini bayar rok tai sini ama sung rongno sung subalaya nai tongo tini sini parani lukubo sung rok tini palke kuthumlai sini rokra faijak sini sar sukla soron notia tai sini microsa ni sini da soron nog faijak ro jutono nan mangai তারপরে sini nong ni tang khol lai jo nó khơi đã no kon tong baji không có sập mà nó chưa phải đi kamu sabar mada nó tụt tăm sana ba apa tu nó cái đồ gì cái đó nó cuma nó khơi đã tăm sana chứ là ko mà chú tôi sai mẹ mặt là tos mendo cái mà nó cầm cái thùng nào cô phade phade gandar phade ikuri dong arni ikula bosta kobol zakna jo hey khadiba mantap lagi Long ni rap kunai koi maklai apa ni? Rok tay nang ya, rok rok. Abang ni menes. ăn cái lòng chả